öösel ei saa välja minna, ülikorralik, ülehoolitsev. Hoolitsev, sõbralik, heasüdamlik, süüa teeb. Kasvataja, nõuandja. Ema tundub selline väga karm sõna olevat vahepeal, et kasvatama ja peaks olema selline suur kasvataja ja tugi sinule. Ilus, tore, abivalmis, emalik, kook. Sest kook. Sest tema küpsetab kooke. Pannkook, mis mul tuleb selle pärast meelde, kuna ta küpsetab alati pannkooke. Söök. Ema tuleb süüa. Minu emaga seostub mulle pigem rohkem sõber, mitte nii väga kasvataja. Ta on mulle alati olnud pigem sõber ja andnud nagu pigem sõbraliku nõu kui olnud selline range vanem. Minu ema on alati see, kes tavaliselt leiab kõiges midagi positiivset. Ema on mulle ka olnud alati rohkem sõbra eest ja kes on aidanud alati, kui mul mingi probleem on ja mul on emast natukene kahju ka, et tal selline laps on, kes kogu aeg ta raha kulutab, aga noh, ema on alati mulle kõige tähtsam olnud peres. Ma arvan, et ma nii palju olen välja kasvanud muidugi, et ma saaksin oma eluga ise ka hakkama. Aga alati on hea teada, kui sul on keegi, kellele helistada ja mured kurta alati. Mina saan oma emaga väga hästi läbi. Me saame vabalt rääkida kõigest, minu nädalavahetustest ja kõigest ja ta mõistab mind. Ema kindlasti annab nõu, kui vaja, veedame aega koos. Me koos vahepeal käime õues jalutamas, siis käime poes, siis mul tuleb veel meelde, et emaga saab rääkida. Et siis näiteks, kui sa saad kuskil nagu ära oled ja sa saad haiget, siis kui teda ei ole, siis ma ei saa hakkama, siis ma ei saaks korralikult süüa. No armas, ilus, lahke, heasüdamlik. Hea, ilus ja tubli. No ta on nagu minu oma. Mul on ka nii, et ta nagu minu oma, kui ma temaga koos olen, siis ma ei tunne ennast kunagi üksi. Siis kui me käisime temaga Rootsis. Siis kui me ükskord käisime suvel emaga Haapsalus meie suvekodus. Mina mäletan näiteks, kuidas me käisime, kui ma olin väike, siis me käisime kogu aeg kodu juures suvel lilli korjamas. Ma mäletan, et me oleme emaga isegi päris palju igast lollusi korda saatnud, ehitanud mingisuguseid mängumaju mulle ja mänginud mingisuguseid mänge.